Hello loite ho, tuni nikho hi thilha thusim khat isei kit diu ahi. Thusim kichai chan nana vet dingin kahin tem kit e. Chule hiche channel a ahung lut tha nahile, lungset tah in subscribe hin bol in. Chule tuni nikho a ithusim sei diu chu ahile, class 8 kasim laiya boarding a kathilto ho le boarding gimnei dan ihin sei diu ahi. Tun adang ima seibe talouvin thusim chu ana pan kit tau hite. Kanu le kapa in kamit ding le kaphat ding ana dei jeh chun school boarding a in umsah hungin ahi. Phat chomkhat jouvin kei jong school boarding a kana um tan ahi. Hiche kaumna school boarding a chun phukhri neokhat ana umin, hiche phukhri chu sun jongle ivat le ana gimnei lheh jengin ahi. Nilhah khat jan jong agei tan, kei jong ka-oi ahung nat jeh chun kaloi khat toh toilet a kana che hung tan ahi. Kei le kaloipa jong toilet a chun kache hung tan ahile, keini masanga chun numei khat toilet a chun alut in, keinin jong kamu phat hungin chun kaloi ho kahisah hungin ahi. Kaumna boarding chu toilet ni bou ahi jeh chun kei le kaloipa jong kakihommo lheh jeng hungin ahi. Ajeh chu kaloipa jong etha ding ahi jeh chun toilet langkhat na numei khat alut jeh chun, ken jong kaloipa koma chun, "Loipa, nang masa jeng tan," katin ken pam langa kangah tan ahi. Injou langa toilet langkhat a lutnu jong asot val tah jeh chun ken jong, "Loinu, nakichai nailou ham?" tin kasei tan ahile, eidonbut poi, athipchat jengin ahi. Eidonbut lou phat in chun ken jong ajahcha khat hina ta tin ima kagel tapon ahi. Kaloipa jong ahung potdoh tan, chuphat in kei jong toilet a chun kalut tan ahi. Toilet sunga chun kei jong chomkhat kakigel in, injou langa toilet a lutnu chu mi ham ahilouleh thilha ham tin kagel pan tan ahi. Kakou kisan a eidonbut lou hi mihem ahi ding vang katahsan tapoi tin kalunga chun kei le kei kakilhem pan tan ahi. Kei jong kathachai tan, kahung potdoh in, langkhat langa toilet a tounu asot val tah jeh chun kei le kaloipa jong gingmona khat kanei hung tan ahi. Chuphat in kei jong kache in toilet kot chu kasu tan ahi. Thu ijat kasei, vel jat kot kasuh vangin chun imacha asei pon ahi. Chuphat in kei jong kot chu kahong doh in ahile, toilet sunga chun ima um tapoi. Chuphat in kei le kaloipa jong kakihong achai in room sunga kajamlut hung tan ahi. Ajingin kho ahung vah kit tai, chuphat in jan hi nilhah a kaloipa toh kato hung chu, kathilmu hung chu oja ho koma kasei hung tan ahile, oja hon eitahsanpeh hung pon ahi. Phat ahung che che in kho ahung jing kit tai. Kei jong jan imu thei louvin kaum pan tan ahi. Jan hi nilhah a kathilto chu kagel le kidang kasah in kaki acha lheh jengin ahi. Kamut theilou phat in chun kei jong kaloipa chu kathoudoh in window kot neokhat kahong hungin toilet lang chu kave hung tan ahi. Toilet lang chu kave hungin ahile, ima kamu hung pon. Injou langa kasei phukhri neokhat chu kave kit hungin ahile, phukhri pama chun numei khat atouvin ahi. Keinin jong koi ham tin hoitah in kave hungin ahile, alim chu kahethei momo hung pon ahi. Chuphat in keini jong kaki acha hungin, jan laitah a koi phukhri pama tou ding ham tin keini jong lupna a chun kakilelut hung tan ahi. Kaloipa le kei jong kakihou hungin, jan hi banga geita, phukhri pama numei khat achanga atou ding vang mi hitaponte tin kasei hungin ahi. Chuphat in kei le kaloipa jong ipi pasal mi ahi, thilha ahi ban kihe nailou a, khatvei gatha vat hite tin window kot chu neocha khat kahong hungin kavet kit hung tan ahi. Kave hungin ahile, injou langa numeinu chun phukhri chu ana vel tan ahi. Chuphat in kei le kaloipa jong, hiche vang hi mi ahi tapoi tin, kaloi ho kathoudoh hungin kavetsah hung tan ahi. Kaloi hon amu phat in chun amaho jong akicha lheh jeng uvin ahi. Keiho jong kamu thei tapou uvin, chuphat in keiho jong kakihoulim tauvin ahi. Ajingin kho ahung vah kit tai, chuphat in janhi nilhah a kathilto ho chu oja ho koma chun kasei tan ahi. Hitia kasei phat in chun oja khat in hitin ahin seiyin ahi. Numei khat boarding a kona ajamdohna a hiche phukhri a khu khilutna tui aje theilou jeh a thidan ahi tin ahin seiyin ahi. Hitia asei phat in chun kei jong kakicha val tan ahi. Chuphat in kei jong boarding a kona potdohna ding plan kagel pan tan ahi. Ajeh chu kakichat val jeh chun boarding a chun kaum nom tapon ahi. Anilhah langin kanu le kapa kakol in, kanu le kapa komin kathilto ho le thil umdan ho kasei tan ahile kanu le kapa in anilhah mama in eihung ladoh tan ahi. Boarding a kona kapotdoh hapta khat jouvin hiche phukhri gimnei chu lei avuh den tauvin ahi. Hiche nia kona chun ima aboi aum tapon ahi. Kei jong ima aboi lou phat in chun boarding a chun kathah lut tan ahi. Boarding a kathah lut phat in chun nidanga banga tuset ahiloule gentheina kanei tapon ahi. Thusim hichan hin akichai tai. Aban video ibol kah seuvin, suntin chibai, jantin mangpha.